Ensakia ndo nago semelia inga obutuko bwawe nigo bonyale koba bokoba obuya kwa bokire na kwenekia nga wachakire gusanga amo na intwe imeya studio neli tuko chiskuru chinyinge chigende takoba chigo chengera anene amachibu ya matemu yekerasi ya agatano na gatatu maiga ya omwaziri wechisemi onyale takobaga kubatoka amachibu ayo obene ngatitu yalia tukonyana koba tokoligereria emambia ya bono na yande anyale kobaga gwateka chinsemo ao imeya Rugongo na isiko ya Gusii. Karibu sana ase enchire ya bene tunyala koba tuguchaka munaye ngoikira omwali litaliane ngoro kwa Josephat Amisi Sara na kinaibwa kiribiore wakirebia Josephat Amisi emambia bono obwate smile kabisa iga ogogete emambia bono yego ikango oke asengenje nyasaye otwanjire korutwa gatiganete na murigerire litukuri igoro na inde twabukirebia bono wikatogoke ende bagotebanga ekero go smile kira lituko kuna goseka niguko na komenta matuko pia mono kigima to chake lituko riago amona amogoko omonere buna oyo na intwe kuruga igase studio nyora boigona bokagenda kaboko bwatia umuroberi oyo gwetera ase mitandao social media Facebook Ndizi TV News digital na boigo gwetera YouTube Ndizi TV News. Karibu sana twakwaligaririe na magoko abere emambia ya bono bunere botambe igotogo chaka elia ensemelia go shout elinde twanyara ko bato kumanyanga mparenga bare imeyo murobiri maite na botoranyara ko bato kwana gatonyore banto mbaraboka emambia bono boka tanga amona into kerengeri kiago gwetera ase namba boigo yesimi iyire ase TV yago na eyito atikere ko bato goteba gwetera ase Facebook na boigo YouTube. Bia mana sana yomito Hamisi no mwanchi muligerere begetaseni kia Ndizi TV tumeshafika ndani ya mjengo murubelio Ensakia korobono iga mpaka chikoraga chinza isato chimambia ya bono na mange to kwaleganiria so murubelio yoiga ndubwata magazeti abere aiga se studio to chigo kumanyia chinga kekero chigoika ndubwata mange nyero yokoragense ya mone nusu ya bono mambia lero nelituko lielichiko Thursday astochi gotwaro mwakilo ito agwikase studio egere tukwanira mange ora abolrange kagechi wikibere kolende o confirm nga ngoikara se studio egere tukwanira mange ali agenda tugukuna magima ya Kenya tumanyenga kisheria kikatiba na kito gwenete komenya ekere bintu bune ebyo bigotochira igobana na mange arasomorobelio bweli tukeliga Thursday edition and bakonyoroka TBT maito saengi kuinyora maite ekera bagotanga TBT esarigente como manyitenga ne kero muntu na bugate at least history no bukarebu aye na banga no mano bate emyaka ebere anyare ko bage goeta nero na bwate history yara nyara ko baga koeresra igobono litukuri yare na butokonya ko batwanya kunyora ko chimaigaringa nara yari atikete ko baga korekana so mabugane inche ekera to ko naiga sara ngonyora se myaka menga anyare ko bage goeta chinga kinchiroro lili miri arenge tema edozo ikere tekenyoru ilikia gosime kabisa abantu banyara ko bakwagachira chinga kecho atoraba kega tokonya ko gosori gamepire ri ari gutingwa na masakara iga bono twanya kaigo anyara ko bagotware siko mupiro uri amagoro go kwenda kurara yani goro mochafu ege kono go kamambia bona marabaye nyare ko bagakoma orabogete sara go koboki gwe mambieria wakwende skuru bona eri miriri goro gweta so bonyangi borigoro kwanyara ko ba ogwesibe yororo emambia ya bona temeti ayo mwanjo mugeli gose egera tokora kwarera TBT ainge tukikiri ukora isaransa ye kwaga korire emyaka yatikire ko bigweta nande ko kunyara bona gwatanga wa by the way I whatever ne watch some mupira chi legend chiri chakare na bakomanya njani ne anko yana okoro kwa Amos onsare oromo konyi wo commissioner county getega Alego ntebe kro gwachire mwae boire tege sunte ose gwato muororo ega sunte kelkiari sabu tayanchiyo umanya gotenga bono na habekira maise trisa igoro ondeta yogo nyora para ayegenda bakasi no wikamino igana kumurekeire nchetoje ondeta yogo kuna bono yani go trimbo go kwenda gochise ino ore metenga ngo yana abegeta maise trisa igoro andigere ondeta yora nkune mpaka mino ekina kinta na kweba mpaka bono yonero kare ndo biro biaka bugire biaka urugo sine bisinsi botuko liria sete kabise bisiri biria tumayetera ro nga ibiagenda osokoranga igo bianya kabiko era chinga tubune chuko gweta botuko
botuko anene igali koliko timbo kagana bio kabia kabugire paka wako minga kai imangana kiaya bia mono mwanju mulgeria na entuma itono bwate kale yao akerere TBT gose Thursday edition tukwaregania bene tokotebya mange ali akoregete kurwa litkuligoro of course gento kere trending no gosoka no kubwato kwa matemwa manene a KCPE gocha sabaro kigwa bonsi kenyingima barenge around 1.2 million ekaratumenyetenga abasubati gosabana banyaruka niko bakorete mono bija asamangana a languages chinga kiabana abamura bakorete buya kigima samangana mathematics and sciences ayonto cyo kumanya samagazeti nengane nderende egukwanirwa mono nelinga ebina niko bigendete korusigwa judges chigendete ko ba withdrawn bono buna litkuligoro Aisha Jumwa omwaziri o public service na nyarete ko baga kubwatukwa against the murder judges ya mubwatiranetie ayubo igonto chikumanya Kenyans are wondering abagusini ngo bakumetie abakenya ngo bakumetie nga naki abantu bali babwate binene byechibesa chi billion chechibesa ebina bya murder kulinde bagendete kubwatukwa amo no musolyo manene bwa serikali Nordin Haji ayokero kende kero wakilare kese studio na atumanyenga igoni nkibono ngituwenerete kumanya justice nka yagenda osenga kiere ase corridors of justice kulinda sebono tutumire ujumbe atatabenga kwa bokire bya Andonsia Sole Eric Baraza good morning Felistas Nyanchama good morning Keyston Chari wakire bya Dr. Nyasimi Biole Kennedy Semba Mirieri awa nyakero goito kora chinsemo cha diaspora good morning Andonsia Simole mwensi pia mashabiki asimwabeta tutumire ujumbe tuchirigereria sobwango uno imita Amisi ateba Ndizi TV News digital abo Facebook abayigo Ndizi TV News asensema ya YouTube na enderere nabako tonyora wetera ase personal Facebook account nabako nyarab na saron tita bia mono kegima na nje okonyora nga Amisi Josephat wetera ase mtandao ulio Facebook nabayigo emambia bono sara nabo mwanju murigenere agara tutumira tenge skuru kero kende mbaro barabari mumbara obare aba aigori kero kenda abana bauna baratige toko bagokora biya shout na editoria gwetera as SMS na bigo ujumbe ya social media ene tonyara ko batoko recognize abana bunabu anene kurwa soro ngorito rwa Gusii rwanyare ko bagokora buya kigima na koene kiabuna anene chisemi cyanyare ko ba chikosuka na gukina moto chiskuru nyinge sara imero ngorwa Gusii cyanyare ko bachigo kori buya ase amatemo yo ase abange boigo banyare ko bagweso kena kurubirengere byabo ase tenga nigo yarenge enga kienkongu kigima anene kubatekana obinyinyi bya COVID-19 omurobire wechisemi konyara ko bago chenchiwa nabo igo chinka kibono chiria chiamatemu gose chiri cyo gosoma chikanyara ko ba chiko ba chinke mono kurende abana banyara ko bakobeko mukena kweneke ngabanyarire ko bakonyora amatemu amaya Bia mono mwanchu muligereria tigaturigereria cyujumbe chiri mwanchu muligereria tumirwetera se namba yesimirega bo ase TV yao boigo tumanye kurigereria nonye Facebook to ligererie nonye YouTube tumanye ngambara bia babasoire asumurubulyo asemambia bono naligaiga kurukunga good morning and good looking plus Sarah is that dress or leopard skin good morning ya kurukunya sin asante Dr. Nyasiri na naligaiga kurukua ere Emmanuel kurumisesi igagoteba nga bia mono sana ano ale meya umurobiro Griffin agoteba no agenda tukoba gagotobwatia live kurutabaka gosere Edward Omayo kurunyamira county no agoteba nga no ari nere imi umurobiro ngati abari batumire ujumbe yabo emambia bono gwetera ase namba esimi eyira se screen yabo asante bali bagotuma gwetera saron tita Facebook karontagete Ndizi TV News digital egendere ko restart buya okorange yachi atene nake kuri nimetenga mashabiki batumire yabo mwigo bagetutu Sophie Kemi Motangi abo bonse nimetenga mwatumire chi ujumbe cheino kurende Valin Bikoro kurachinsemo chia Mountain View Nairobi agot kuriga gotebanga atubwatete byo kurachinsemo chia YouTube agote abana baminto mole maritati Amisi ebikoro tebye byagwisa nabuna pa
Asante Valini kwa chinsemo cha Mountain View Nairobi. Endo chenga ya chire ase Facebook ya Ndizi TV News Digital. Ekerondoche yule moja agoteba following from diaspora. Asante sana. Charles Luanga Ogato from Nyamira County agoteba well represented. Jared Orure Matuleti Koronya Chichi Secondary School Kimira Ward Bogetutu wa Masaba agoteba watching. Dagoretti South well represented, wanasema form ni Ndizi TV show iko juu sana. Asante Thomas Sabuke. Ashley Ademola agoteba good morning team Ensakia. Yasa inomu ya atubukire rero korwa Ndizi TV front door. Mambo iko sawa, security iko tight. Naomba tegerete Sara na Hamisi motomanye mange naende nkoba inyolia abaiboli asabana balia bakorete bya babao moyo na barabuo na bali babao moya abaiboli bonsi. I wish my kids traveling today kuroma juu esabali engi. Asante Ashley Demorate abana bali bakorete bya na bali batakorete bya abaiboli mubaye omoyo chinga kyako ganelia abana baye nkagete nkina and gift kin bonsi pi kubatebya nga esabali engi na bali bonsi barase chipara rende mwensi twabaganire esabali engi bali mogotara gocha ase county ya Kisii. Biamono sana wetera na nje ase Facebook Amisi Josephat nataka yokurunga Daniel Njoroge agoteba ngano ali meyomurobile kurwa chinsemo cha Nairobi. Pauline Wanyonyi kuruka Kakamega agoteba ngano ali tuned in nabo igona lega okurunga Momanyi Elijah agoteba nga Sara ne kiongozi Amisi. Biamono sana sega singi ya mogokora emambia bono kunyara kwa mokweneke nga mwanyale kwa mogototebie alia anyale kwa bagagwatekana alega na ero kurunga Kerry Mwancha. Agotenga you people are looking good this morning. Biamono sana Kerry. Stella Aoko korua Oyugis agotebanga mocha keli tukoli inobuya kotema gototebya liagenda takoba gwateka Nicolas Ugaro korwa chinsemo chyo gembo agotebanere no ali memorobeli. Asante yendera gotome ujumbe umwanchu muligereria ntogendera go chirigereria tokolengi ngatwa kwariganira senchera ya bene twakubekiro be standby asengenche ntunda togoswa ni liengencho nayo manyenga nkibona keliya kolegete igoro eyo muwaziri nasogetia matemu na kiaya sogetia matemu tasogeti kubina kawaida takore tubune njira ya butambe tonarete tradition yali akare yarengo ntokumanyenereriye yobara tobese gosuka Dr. Nyasimi good morning na bantu be amate yao na mashabiki mwensi yabo Dennis Matundura korwa Toronto Canada mwensi twabaleganirie ase umurobule toenda sensa maende studio ekero tokoirana ntoiro mwancho muligereria mase moikasa magazeti yeli tukolia lero. Ndizi TV Ubwansu Gusii Gusii Urban Bass Omugaso ubona turiguchie kubabuna butambe Guchakire chinsa isano na isato Chiamugaso Guika ikome ichamargoba Kiraritu kurie wiki Baby Okongita kwangita wangora Baby Okongita kwangita wangora Ninchungo monyerere Nigukomerana na Petra Mokira Ase chingero chabasai Anikumbe toke maine Anikumbe topima Akiese Wanchani mwa maiso Mioye tamanyaini Kere nkoboka mami Naewe kankorota mami Tobute mpaka boire
Ngwanche na inde baka mami aliagendreta simetandao chingero chiya aliakorekanire elio kumanya umusao bono na kumukinya kebirengererio ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi Sikiza Ndizi flow vile imeshika kila kona flow tamu kama Ndizi Gusii Urban Blaze Gusii Urban Blaze Omwancho murigereria ometobo sokumbara bokobo ke bogo chabwa saria maskani egirafu kyao gyanda gyandansi kwanyoko kembua ogendo boiri onyoro komenta manjeriko Gusii omageni onyoko chabwogo anyoro gweka go kwarenge bikorto bya magani Chingero na papa antiviral asukumanya chipend n'abanyangiro burugongo rw'Gusii kurwa chinka gicyamagega goika bono kirari tukuliye Jumatatu goika Ngoro ko papa antivirus umumuri ko koletera chingero butambe ko ritko ya Jumatatu weka Juma kuru saa 11 mpaka nseme ya marogoba umwancho ndegereti no maitege tseni gaito nambe yamo kya Ndizi TV wasubo mu Gusii ase litoka ligo toka lingazu litoka ngo kunyure cyane litoka ngo kurira bukuma so bwansu no bolo kunye kuriye papa kore na papa umerana na papa antivirus ime ya Ndizi TV kenda go tokwa chiga bwa seketa tseni gaito nambe yamo kya Ndizi TV oyo papa oyo Yesu ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwo amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitoboriti chitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubire bwense yobonchereria asito kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania n'eki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko bunabono ogukina kwa maguri y'ebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koirananse imeyense ya Kenya nigo tugukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebiyasoira ase chichiro cheito naboigo tugukutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense echo ya Kenya ase tokurigereria naki obonjereria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubrio wense yobonjoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko nakibagendete gukora obonjereria bwabo naboigo nakibakoenana ebinto koru chinse chiri cheisiko nagotekeraga ase ensecho ya Kenya kirarituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyichamambia ime ya Ndizi TV ense yobonjoreria Ndizi TV ubwansu bw'Gusii Biamono sana na inde karibu asentunda ende ngatwa gotebinga ikratwira boniga ni gotogosoa anetokoletere aria are gosaira uborito ase chigazeti cheri tukoria rero asokoboko kwane botambe ni gombate egazeti ya The Standard na inje ni gombate gazeti ya The Daily Nation kiratwa chira ko batokorigere tumagiga aye kamera egazeti osi gazeti cheri tukoria rero Sara amange agendere ko bagakwanira aria anene nigoro ya amatemo sama chibi amatemo yanyari tuko bakubwa tukwali tukoligoro nere omwaziri bwechise
emi oyokorokwa nganere Ezekiel Machogwa Sentunda Entangani ime gose ime ya oburai bwa serikali ya Kenya Kwanza niganya toko kubato kama chibu ya matemu ayoli tukoligoro kuro mutihani house na mange kerokende abange banyare toko babako ganyanga eko babutambe tigango tore umano mutangani ngayago so makorwa eskuru entangani kolende litukoligoro sara mangana nigakole twe mamincha kerokende namagania alia botamba wa Kenya tunyari tukoba tokonara. Yes, manche muligera bono ayuna arto kumanyia airo voltasi chigazeti chonzi sema mbia bono kolende ndo chenga Eric Baraza whatever Thursday it is Thursday. We thank God in everything, enjoying your show. Asante sana David Mogaka whatever good morning from Babadogo Nairobi. Whatever watching you live and clear. Whatever safe journey to those traveling home by Kibya and Merry Christmas to all. Mwego baba getutu Thomas Ondari nere koroigagi kanabo getutu wa masabari shabikiri na Ndizi TV asomorobuli bwensa kya whatever watching live na botambe litukoligia Sara na Hamisi. Waigo Bernard Mobisa nere korwa Kirwa watching live from Kirwa Ibeno with my lovely wife Rose. Biamono sana walimogende gutuma ujumbe tikatwira na magazeti ekero mbate gazeti ya The Daily Nation, The Standard nere gazeti mbate asokoboko kwane emambia bono asepeje yuentangani ye gazeti ya The Daily Nation trochenga engane eirobolito ase gazeti yons actually mangana tayandonsi gutatiga obolito bwa matemo manene ayo asogete litukuligore kero toroche abaiboli aborokia amo naborokiwa bagendrete ko babogoletie the top performers oyole Robinson Makoha Fuaro kero batangate na Lewis Omondi Otieno babwate amagisi chimyenye na 30 nelimo kero toche bagotenga kigima bagogete nyora omwana mutangani nigabwate 431 marks amagisi atogetiwe kigima nababwata ni bonsi bechisemya sengenchonga despite ingense ya Kenya ya tuara amakongwa manene kati abo binyinyi bya COVID-19 ekairere school calendar ega change kigima amangana yobochori naro na sweteime amangana ya economy kulinda bana ba they beat all the odds na kutangana na maisi yo 431 omu waziri wejisemi Ezekiel Machogu nigabunete enaro ya butambe alias butambe tokoranga amarieta ya borokigwa bali batangaine nigo bagosomwa teneni bali babwata alama go 400 tuarora marieta ngaya korwa and what have you yute tekoli ritkoligoro na magistu asometwe yo mwana mutangani ndege kolengani wani miaka ya gochimagega ntocho kumanyia manga sepeji ya kabere ya gatatu in fact gazeti ya The Daily Nation korwe peji ntangani mbake peji 15 na gatatu nigebugoletia mangana ya matema enderende peji yuentangani nebugoletie abana mbaro batanganete regionally usekuru ase region ekartroche region bune ya korwa ose abana pa region chiskuru ao abana babwata magisi abo 428 424 koru regions 422 414 amone list ya abana buna ba performati the top performers eliaga neiro mawaziri akwa nelitukuligoro the top performers nationally kulindethanya arituko bakago kwana na aseki ntochiko yaligereria soboime ase chipeji echo chonzi kulinde tebwati mangamisi nigoro yamatema nande metenga kiro monto gare examination mood results mood timetinga The Standard eronki wata The Standard boy go nero terainda isko kupatikana na amachibi yamatemo yenye ntoko bakubatu ko alituko ligoro ase boy go bakoteba kuro chinsemo aneno kuro soro gongoro liwa central nigo bakoteba umane nyaroka nigo anyarete koba aga kutangana anene ase amachibu ayenya tokoba kubato kwa ase boigo amange ya marieta tu abana bali banyala tokoba koribuya ase amatemwa yo anyala tokoba ko soki wali tukoligoro akwanire ase epeji eyo ase peji ya kabere gatatu wikira boigo epeji ya gatano na gatatu nabo egenda tokoba gukwanira igoro ya machibu ayanya tokoba kubato kwa litukoligoro nabo igo ase peji yibodo ase epeji ntangani netebete ngaba bwatani kurwa ase sector yechi semeni go bago kerete aneno morobeli olio onyala tokoba go gotume kwa litukoligoro
bwatoka amatemu ase abatanya ko bakora ikintu kiri ko nga ranking kubatikana kero kende no mwana mutangani esukuru na bintu binde bono nigo abange banyare ko bakogokera omuroberi yo nande banyeganire serikali enyare ko ba gekogendera no muroberi yo gutakora ranking anene kurwa sabana nabo igokorwa ase chiskuru ase epeje yentangani bo igone kwanirete igoro anene yo bosibole obwanyare ko babo chaka korokana gochia anene abakori emeremo ba serikali gati yabo no mosi esa Aisha Jumwa oyo ekina kia Kenya tokobe gutuguterwa are abange kero kene go nyakubo uri bare Sara obisio mo DPP nero yana tokobe kubekirania mo file na ikaene kiabuna omwaziri Aisha Jumwa na bwatama mocho na andanya ko bakwigurerwa aikina ne obisio yiyo bado ili tukoligoro twaro chego taba gwikira boniga banyare ko baba go Perusi barigire chifile barorire nga omwaziri oyo gwikira boniga tabwatima mochande kero kende amangana integrity issue omwakili kago chaga igani maite chapter 6 ya Kenyan Constitution gukwanere kale amangana anene ya integrity issues na ro kero kero turachiko bato kwanera lituko lialero kati ya bali boigo anto bubwate Mike Songo anere igaiga kubatakana nere anene chimbwa chiaye gosekine kelikenya ko bayiko kyobo kurumi oikera lituko ligoro nigo batebetenga bono ekine kikia ene kerekyo giatoteirware aituna lia irobolito ase pejintangani ye gazeti ya The Standard bia mana sana yo minto Hamisi machumuligeria ntwagote binga onyo mwana gokorete bijana bagotomelieta magisi abwate use skuru yakorete bijando nsi asole egere tonye shout out ekero tumanyete korwa ase county ya Kisii ne county ya Kisumu korwa sorongorwa Nyanza nchikorete biya kigima skuru buna Imperial yakorete biya kigima bana mbaitete skuru Treza elimu chiskuru chonsi ekito chikuligereria se gazeti anento chigoto kukoletera mangana magia asichinsa chirebosio tumanyenga na kichiskuru au korwa se county ya Kisii na Nyamira chia koletie ya kigima no Nyamira skuru ya St Kagwa Girls High School nero mbiya ya kolete sana ya skuru ya Banyaruka ya St Kahawa St Andrews Kahawa yes na Eronge Neronge skuru chiri kurwa se county ya Nyamira chia kolete bia kigima ase page ya kabero mwanchu muligereria ase gazeti ya The Daily Nation Machogu why these year's exam candidates were not ranked ne gazeti ya The Standard yateba uyu no waziri weche Ezekiel Machogu inki kiagerete mbakole ranking kolenga no muri kibe gazeti nigagoteba ngo mu waziri uyu nigo anganyete korwa asege koro was tradition aso gotanem the top performers instead agateba marks ama alama zile mwanafunzi wa kwanza anya tukoba kagutuara aseki asengencho yo avoid unhealthy competition banyorange kero mwana kero tebete iliete skuru yo mwana magisi aye the top performers abano koranga competition yugo chiaba unhealthy timete sino bolingo liba kora ose research kolende yunere sababu enene batakorete ranking na go name the top performers ngane yo nigo yaleganetie birengera biburukaine gati yabo mostly bali barase education sector abo korengana barabo batogetie egetambukire kyugati abona Kelo Misori oyoromo secretary general wekyombegia Kenya Union of Post Primary Education Teachers Kupet oyote betenge ngane yo we are heading to the right direction boigo yo aleganetie ngane yo Dr. Hairino Tieno Menya or the founder of EduHub Africa and EduTalk Africa Radio oyote betenga okona choko kwa abana gotaba ranked nigo kwa abana omunguso wogokora osebo gokora bya asamatemwa kero mwana atete gukora ngana inchi tiga nkore egere chance tuwe kolengana na bali the top performers nigo bate betenga awakutarajia lakini mbabe igetomukia lakini mbama itenga na ubara the top ranked student was candidates ba kolektivia ayuni gara se page ya kabere ne page ya gatatu ase gazeti ya The Daily Nation baigo page yo ya gatatu ne muri kretenga selection ya bana ba koleta mate kugenda form 1 nigera ere ba chitariki 15 ne mu mutinyu mutangani igokoranga ne chake bwango iga weeks before chiskuru chitarabari
opened igo na selection teli gochikoirageka kero mwana ngochiare kumanya nga skuru ki agochia go join nyoranga this is the second last 844 bono system bono ase enga kimorobeli bono mu UCBC orache go take over morobeli no kwanere tubo igo no kwanere tubo igo nyora rit koligoro abange baba iburi kero kende bali ba grade 6 banyara ko bago isaransera amatemu nabo igomba baisaranza bakaganyanga umwaziri w'ekisemi nanyara ko bakubwatoka amachibu ya grade 6 amatemu ari nyara ko bakora kurende kubatekana na robot nyara ko bakubwatoka rit koligoro ni gatebete nga amatemu ayo samachibu amatemu ayo igago ba uploaded gochia as chi website chi skuru kurende amatemu ayo tali ali ago baga gusama chibu tali ali ago baga gutumeka anena kwene kebuna umwana yo o join junior secondary school kurende nelikyo gupimanga umwana yo nabwate anene libagalia bendi kunya kwa buli gosuka uchimoteli ndagenderia masomayo yes yani mbali kuchikoba graded instead ngo baguche gukora assess baguche individual assessment egereba nyariko babakubika umwana asabwenerete that's true ayo bono mwanchumulige naboko yasoma se page ya kabere ne page ya gatatu ase gazeti ya The Daily Nation ase epeji ya kabere nigo ebwate chibicha na marieta ya bana abagende toko bagochengera amachibu ya matemu abo ntubwate abana chinyaruka kabisa gaiga gati yabo naro kurukunga Norin Chepto kurweskuru ya Hill School Ensam Eldoret yabwate 421 ntubwate Lion Maina Ndegwa Roots Academy 420 na bande abange abagende toko bagochengera amatemu abo boigo ase peji ya gatatu ne kwandrete anene abana gose abana chisare kurwa ase county Mandera abo igo banyarita ko bakoba among the best ase amatokyo ase banyarita ko bagotwara amax 402 401 timayete sara nenga kero kenda aso mwakoli nyarita ko bagogweta amachiba nyarita ko bagobwato kwa ntwaro ange chintunda isato chisare chikonyora max yari the same bakoro ku chibarongo ichyo bana chibarongo bakonyora amax yari the same essence ya Mandera kaiga batanga chibarongo chibanyora nete tu reaction limono yakanyora yende kubatekana no mo director bwa eskuru eyo Amina Musa igagotebanga abana abuna bubanyara ko bagotangana anene kuri basote class 8 wikera chinga kibanyara to bagokora amatemu abono chibicha cyabo kire ase page ya kabere Gondo buate KCP South Sudanese pupils perform well in Nyeri County okoranga bana bageni bana kurwa sense ya Sudan abagosomera imense ya Kenya ni nase county ya Nyeri na barabu nigo barenge among the best bari banyalete ko bagokora buya bagotanga bana 10 ababere nigo banyolete amaxi ange emerongo amaxi myaine go chigoro kurwa sense ya Sudan bia mono sana ase epeji ya kane togote ingalero na matemu ni mutiani epeji ya kane nemorikirete ngabono ebieni nechibicha cha abana bali abamura babiri banyatiko bagu perform buya nako babatangani Kenya ngima nkoyerera balenga how we beat all odds to emerge the best Fuaro Makoa Robinson kurwa skuru ya Christ the King Primary School Bungoma County oyonyorete 431 marks chinga kinere Lewis Omondi Otieno kurwa St Peter's Mumias Primary School Kakamega nere niganyorete max 431 abamurabu babere nigo bagoteba batagete goswase skuru ya Alliance na inde nigo batagete basoe bonse skuru eyo egere banyare ko bagosoma ayo mo bonaro chagoteba ngagatagete ko bo mu engineer kulinde tabegete biya which kind of engineer atagete ko bagateba ngekyo bado but nigatagete ko bo mu engineer ibuna tatumwa kumbe abayiboli ko babali role model ko babali role model ase abana babo ayuna rara sepeji ya kane oroli migano yabana bo batanganete Kenya ngima na indengana ki benyorete nga babeire ababui epeji ya gatano nemurigete bono county ya Kakamega na Bungoma na chirochio nchanyalko bachigo produce the top KCPE test stars twarale nonye naba batangani aba batanganete mono kurubara sichi county echo yo me county ya Kakamega boiga county ya Bungoma nero chonsi na Kakamega ndiko cha sogetie abana bakolete buya
kigima asa matemo ayo. Peji ya gatano nalimo county ya Baringo, county ya Uasin Gishu, na barabu asensemo ya North Rift, na barabu mbanyo lete the top performance karo mwana mutangani korwase county ya Baringo na Uasin Gishu babwata max 425 asa matemo ayo abwatu getwe Gloria Kiprono na Ryan Kipngeno nabo batangene kurwa sorgongo rwa Rift Valley gose North Rift baiga akarongosuka motwe baiga page ya gatano na kabere nkwenda chimbiro kegimo yo mitamisi na emanya gukwereri yabo ndochenga public schools produce South Rift best results. North Rift nero yakoleto byemono kulende South Rift nero eskuru ya serikali nero ya performance buja bakonyore gazeti yororenga skuru kiyo nkolere page ya gatano na gatatu kare county ya Kisumu county ya Kisii bwata abana bakoleti bya korua sorgongo rwa Nyanza byemono for the first time naende ntali tukukwanika asemangana maboka na asa performance boigo amachibwa yo toli mono ekaro mwana kwa Kate ni mrodotieno kwa Golden Elite School abone county ya Kisumu nechinga ki county ya Kisii omwana weni Moseti Nyabe korwa school ya Imperial Primary School babwata max chimenye ameronge 25 na 2 kubata na Sara kirokende na okubata kwa machibwa iri tukoli igoro ni gotwaro jaso mwako nya tukobugweto mwana mutangani gabwate a max 428 abono iga 431 kubata kana no mwaziri wechi semiri gatebete improvement ne rombanya tukoba gukora abuya abo igo ase page ya kane ye gazeti The Standard ne gukwanire kare igoro yabo mura abo babiri banya tukoba gutangana imeyense ya Kenya no bariga guo chibicha cyabo chirago nabo igo chingwana cyabo ngabanya tukoba bakuchibwa tokabene kubatakana bono no gukora bya ase amatemu why ranking in the exams was banned ne ngana boigo yanyale ko bego kwanirwa ase gazeti ya The Nation na The Standard igane ye kwanirete igago egotebanga nigo abange banyale ko bakogokera enkwane yo kerokende nige kwena no gusegeta gukyase balia na bara batali ko bagokora buya chiskuru chinde njiro robon chigoteba onye skuru getenere gokora buya igo bone ino twanyoranga kerokende ugochaya na aschi skuru kwanyale ko bagokoboro kati ya mange ayo anyalete koba gago kwanirwa litukolia igoro. Pupils excel despite banditry in Baringo. Sara county ya Baringo ananekera matemwari arego korantu arochi skuru chinde chigo siekwa kubatukana no koborwa ko moremba chinsemo chirine chisegi tukanyoranga abande bakunganyo bakoiro lakini gazeti ya The Standard oise ko igora page iyo ya gatano na limo ngo kwanire karenga abana mbanya tukoba gweta matemwa kubatekana rende nonye babwate umuchando ubwechisegi ase county eyo ya Baringo nara kwaneire tu igago ase page ende ya mutwe mpakwanete ya 10 page ya gatana gatatu ne kwanete nga grade 6 na barabo nigo barachiko bakonyora amatokeo gosama chibu ya matemwa abo omotenyo January omwakonde kubatekana na roboti rwanya tukoboro kubatu kwalituko oliegoro kubatekana nere omwaziri bwechisemi oyo ole Ezekiel Macho bemono mwancho muligeria ene ntunde ntangani ndo chinga chinsa chiri chokora enda sumo timoka ke ase studio tora kwani producer ito Joshua Uta kero tokoirana ntogendere kumanyia mange aliarasa magazeti eli tukulia lero chi ujumbe ni nchiro che chigendete kuminyoka so bonge asenseme mitandao ntochirigererio ntochirigererie ekero tokoirana nyora Ndizi TV obwansu Gusii. Ndizi TV obwansu bw'omugusii kero muntu nabwato muganoye kurweiburitwe goikasa ikirebuniga kurinde kero igentekemo kebwatana n'umugano yomo guchie sumugano kabiri negentekyo no mukia bwogweto makigima ekerengeke nene ky'umuruburyo bw'omuganone no kurwogusigeta guchie sumuntonde elionera nyare gwetoma gwikibirengo byigoro
Brighton Makori nigairire ribagerio na gwisaransa n'abantu ao eriogo korentera emegano yabo rituko rya Jumatano chinse ibere cia butuko na boigo moiroro rituko rya Alhamisi gochakira chinse isano nemo cia mugaso. Esukuru yokurwa morokerio yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyomu chukisi nige ukumanyebuna nigo bakurwa morokerio yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babuata mabaga asechikos chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work Voigo nkwegeria bare Theater Technology amaigerio a HTS NASCOP nkurwa bare nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council Gusii asebali bakurwa tambe mbabwate chi hostels chokomenya nigo bare a senyegitari ya Ram ere ange nekigambiro kia Kisii Low Courts mbabwatoro sagyaronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomo chukisi apply riba gabono as a PO Box 81-40200 Kisii Gusii oa Kisii miasi namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano Gusii enotisano na yemo isano na enoti marakabere ibere isano na isano nemo Gusii enotisano na ibere isano na kianda enoti isano nemo inye kianda nabokubalikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com. Kubwatekana nobonia bwito bwege kigetambe asense mu yebinto byogo tumekistima nigo ya enekigwe buna nigo kubinyora imiyeduke yemo ya Light Tower aserigorianse nasobwamo nigo tubwate chitaya buna colored lead light ebirobu bya fluorescent fittings snake lights chandelier lights downlighter security lights na motion sensor lights boigo tubwate assorted garden lights conduits fitting sockets industrial sockets na insulator switches neji socket chechingencho chunsi boigo tubwate chi ceiling fitting chi cable au meter boxes switch boxes, fuse, circuit breaker, conductors, earth rods, consumer boards, power extensions, fridge guards, showers na lamp holders. Boigo ngo supply bare ime Nyamira, Migori, Kilgoris, Homa Bay, Kisii nechize mochieta naine. Na bogu tutarira ime yomo chukisi asamagacho a old Sansora building angenegete sini kanene gechigari Gusii otoa kirisimi ase namba enoti sano na ibere yemo inye marakabere enoti sano nemo Gusii enoti sano na inye enoti isano nemo isano na isato enoti eyemo isato. Light Tower, your one-stop shop for lighting and electrical fitting. Twaichanire koraria ogokwa kumongina virita ogendi nigare omongina o Meshak Muturi Siro kurwekenyoro kia Nyaura yari bari chache kaunti ya Kisii nigare ngina Cleopatra Muturi, Davis Muturi, Naomi Muturi na Dennis Muturi bonsiabo balime yense ya Amerika. Musubatu mwabo Munyangi, Nyaunga, Opondi, Mutiyo, Jemima, Nyagusira Roda na Nyagusira Kemuma. Nigare mwana unyagusira Abraham Ogendi n'umungina Nyagusira Nyamutai Ogendi. Kurwa Matongo Bukeira Sublocation North Mugirango County ya Nyamira. Nigare Kamatia Helen Nyagusira Kyoga Ratemo Samuel Onsongo Tumbo Agnes kurwa USA Mary Sophia Margaret Jane Kemuma kurwa USA George Machuki kurwa USA Nyagosira Mogaka Nyagosira Tom Onchuru kurwa USA
Janet, Elizabeth, Josephine kurwa USA na Alice boigo kurwa USA. Elizabeth, Batsheba, Jemima, Joffreys na nyagusira Linet. Ogo sangiriria nigo korabe jitariki emerongibiri na hemo omutinyi 12 omwaka w'ikiri 2022 asinka yaye ya Pump 3 Nyabikondo opposite Nyamataro SDA Church Bridge Camp. Omuberoye nigura harusigwe enkendu yenyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital osabirwe na kwainigwa chitariki 23 y'umutinyi 12 omwaka uyu w'ikiri 2022 asenka yaye ekenyorokia Nyabikondo Nyabururu Kitutu Chache South County ya Kisii. Ase bari bonsi ibanyorirwe no gwakwa kubwatekana no gusirirwa kuyu mwabo nigo twarure engora yaito. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Pia mono kegimana ende ase entunda ende tokenda tokoba togo chutelia tu aso wenge aliro bolito ase chigazeti chelitukolia lero ase okoboko kwane jembwate gazeti that The Standard na Sara Nigombwate The Daily Nation. Pia mono sana sabali bagenda tokoba gutoma ujumbe yabo na barabugote banga no bale imemoro binale gukorokunga hai Ndizi TV ni tabi kama kawa kurwa Iranda. Ningependa kukongratulate my sister Deborah Purity Bosire mwenye aliweza kufanya vizuri katika mtihani wake. Kudos Purity Bosire. Ase matokeo ayo ama ya Morning Sara na Amisi job wandali kurwa Ensakia chebingombe ama temu mwakoyo nigo togogete mono ria ngombe Adventist school nigo yanyarte ko bage gukora abuya kurwa ase county ya Nyamira somana mutangani yagote bana bwate max 417 hongera head teacher Miss Isabella Kumenda na the entire staff. Pia mono sana kurwa asenseme yum na rogote banga good. I thank Rehema Academy teacher make me smile to my Susan Kerubo Rangondi. God bless you so much. Na alika ganere odaharo Ndizi tuabokire buya kurwa igara ganga bo igona inwe Sara na Josephat omane yasaye agendre togendre ko motogia kiralitu ko KCB yasogete bono mbia mono ase bonsi bakora matemwa yo abari mumbia mono ase gasi engia mwakora oyakorokunga Arogo Chris mbia mono sana kati ya baria batumire ujumbe yabo Arogo Chris nelishapikirina neli murubuli bwensa kia wana mambia igo you mark him present every day. Mbia mono sana Chris Arogo ndoche Divina Murakura South Mugrango agoteba shout out to Southview Academy Tabaka Academy Tabaka Girls ase okorabya asa matemo kurasoro ngorwa South Mugirango asante ndoje Samson Rosu agotebanga Maxwell Academy congratulations Elsa Academy Olympic Academy naboigo Sunshine asante agotebanga bana nigo bakorete bya kigima bya mono sana Omatuli Vincent agoteba kuro machoge burabuitongo bugisianko seito agoteba no ara somulube Teresa Kemuntonera agoteba bwakire byabo bwakire bya Muhenga George agoteba tuned in Laban Onami Nkorwa Minnesota USA good morning asante Laban Rosei Makori koro Mombasa Vikwatani tuko pamoja ayo abona mashabiki bagotuma chijumbe na go shout out chiskuru chiribaganeti chiewe heko na ongera mono nyora boigo naye nabo gosange kerengeri kiago amona into getera se namba yesi eyiregago asetibiago nabo gwetera ase Ndizi TV News Digital Facebook na boigo YouTube Ndizi TV News toko gendera naria airo bolitase gazeti ase page ya kienda ndobwate
bateneneri baria ba ekiombekeri gyokorika abari TSC office na akorunga nas masharia titukori gorobo igo ekero amatemo nyanya tukoba kubwato kwa na kwanirite engana ya okorika abarimu gwetania emerongo gwetania 30,000 nigatebete bono nga eke umurobiri gukorika abarimu nigora chikoba bwekene no bwasio kwa abarimu tibatwara anene bwo babonde bwensi ekero umurobiri yo ogochi igochaka ase peje yo ne kwaneire amange boigo ase epeje 10 ngokwanere kare igoro ya Mount Kenya School Shine korwa sarogongoro rwa Mount Kenya bagoteba nga amana niko banyate ko bagokora buya chibichanchire gagwo chiabana abange abanyarite ko bagokora buya no mugoko no muchengo sara ase kipeji wenyorere gazeti ina bokora nga kweli omukie no nyara ko bagokorwa nande abange niko banyate ko bagokum sara engana neroro yakwanire tugoro akeiga karanga osikori mwaka bwa masomo osikujisemi oyo nyata ko bagogoeta no igore ngo mwaka umwenge mono sana abari muri ngo babwate mireme ngo kwene kinga banyara ko bagokore syllabus na boigo ntwara bwate chikura ntwabwate na mangana makega COVID-19 abana baganyara ko bako baisiko ko asa bange nigo bari batanga ntue yaliganeti bujya kigima kokora amatema kurinde amachibu na chita bange nigo bari no mogoko omonene kubatekana na matokeo ayama yabanyarituko bakonyanyora biyake gima iyo minta Amisi EPJ komya se gazeti ya The Daily Nation bayigoni gagendete kumulikira nga 2022 KCPE examination champions ntwaro chenga wetani abana chiri bukyanda nigo bayitane 400 mark na abande almost 300,000 and above bagaikia 300 marks to 399 yuerbya igobono the champions of 2022 bali baigeti 400 mark and above kuru 400 mpaka for that one aliyo mutangania bwate abana abo chibice cyabo no chire baiseke bale mali tatike ima abana bamura kero umuntu na max ya bwate kolinde mbabekiri bonsi ensemo ya bali babekira segazeti kona bokwenyororo nga who were the 2022 KCPE examination champions EPJ komina kane ni mulikiretenga norogongo gose county ya Nyeri orwase skule korokwa Good Shepherd Academy korwa sorogongo rwa Mount Kenya na barabombanyo lete omwana otangaine korwa sensemeyo wage gazeti ya The Standard ya mulikira refugee children come refugees korwa sense ya South Sudan abo igo bakolete bya ase omo amatemwa yo asogete chinga kyoyo mobo alote batagete koba esagion Wega gazeti yo ni muligerete buna The Standard yatebire kiombe gyo kubalika bali Teacher Service Commission ngiatebetenge chikone kyalikira bali muchirwe 30 chimisano na 50 ego mwaka umutangani gosomutienyi o January akolengana no munyakero gosomuteneri bweke kiombe gyo ya TSC nanzi masharia niganegatie asaba ali mwabchirwe 30 nigo chiribukyanda baguchekoba permanent and pensionable chinga kia bande baguchekoba interns ayuni bwesomera senchira yubekirano ACPG 14 egazeti ya The Daily Nation biemono sana ACPG ya 12 ngokwanire kale igoro ya ekina ikikimurengete yo kabere mugabana bwe county ya Nairobi Mike Songo sebono akubatikana na ekiniki cy'ubukurumi gwetania $1 million ikiniki kenyareko bekoba asekegambira asinga kentambe kubikira boniga nigo bono ekina gusekegambero kia kerige kwanera obukurumi kenyareko begotebanga kinekyo ngebwati anene obwene boisaine ose oborori boisaine igobono nigo kiarabe kirukando ake bono igobagotebanga Mike Songo anene bono ochakira kubaga usmile yake unyore ebine bingi benyareko bikomubwaterana nere byobukurumi na bintu bindi iganyareko baga gotangwa na bwigo kwenda chinse cheisiko gati yabo ense ya United States of America samange bono digiri EPG yo ya 10 na kabira CPG eye
yibo igo ne kwanirete anene omugavana bwe county ya Nakuru Susan Kihika sagote bono iga irusirie ne ngwana iri gotebanga nigo anyara ko bagakubarika abateneri be county eyo kubatekana na obokenyomba bose oboiri bono nigatebirenga nigabwatetiri chiko kubatekana na kobasoya obisi abakori emeremo abobe county eyo ya Nakuru. Ase page 13 Sara ne kwanete igoro ya omoraiwense William Ruto nkote bakarenga nachiko bagakwena nande miremo gochia sebalia banyate ko bago sire biroko byabo aho nande nigo barenge nere ase obochori bwanyara ko babogo etantomoro chikati yabo aho yokabeire omo senator bwe county ya Kakamega Cleophas Malala na boigo omobunge oliabwa constituency ya Mumias East Benjamin Washila ngati yabali ya kerokende barachiko bakonyora emeremo ase serikali yaye Dr. William Ruto. Buya kigima omwanchu muligereria sichigazeti chokoro chawate amangana yechisemi mono na gosokiwa kwa matemo manene ekero no rugongo rwa Eastern rutatigire magega ekero nabana bakorete buya kigima kurwa sensemeyo otigana na mangana yoko bwato kwa matemwa tigangiro mwanchu muligereria wikase page 25 na limo torigererie na raria yagende tokorekana ase chi county. Gazeti yune mulikerete ngana kibono abagavana n'aba senator bachira hamo na gukana bill ere ase bunge nene egokwanira igoro ya funding gose funding bill kolengana n'abagavana abo amo n'aba senator nigo bagotebe bill yere ase ensemo ya National Assembly egocha kogenda the second reading igokora first reading ya kolitwe ora nige egocha kogenda second reading egocha egocha seeking to provide a plan for administering and managing the equalization fund ora niga abagavana ba senator bashiramo na gukana na mbatagetie bill yo asengenchonga ekero ebunge tagete kuligereria na administer igoronga na kichibesa chiko tumeka ase chi county bakanire ngane yo na gotebanga lichikerio nigo lira chigo chanda mono ko goikiranigwa kwemeroberie menge ase chi county ao ayona arairo bolito ase amangana y'abagavana naba waziri kolende county ya Mombasa bono emegiro gosogo tige meremo gokore ugotiga gokore meremo kubwatekana no kocherewa gwakano kwa bakori meremo ase county eyo bono ngoika koromo elio ayaniga yanekiwe no mugavana bwe county eyo Abdul Somad Nasir maega yokobeka okoigwana gati yaye gose serikali ya county ya Mombasa amo nebengi ya KCB Bank eyo era chego konya kubikira abakori meremo be county eyo angachiri bisano nechimisato chibesa chiabo on time igobono onye nabanyagitari mbaguche kogenda somugiro onye nabalimu ba ECD what have you mbaguche kogenda somugiro asengincho yokonyoro gwechibesa kolengana na Nasir otabirenga eyuterie ngana era chikogotenenio abakorari ase county ya Mombasa ekiagero otabirenga engana yemesara amesot bona kiromotienyi kiromokali mirimo nanyore ngere yaye ne county ya Kitui omugavana bwe county yo Julius Malombe onyara ko bagakonem 26 chief officers ase serikali yaye ibona mwanchwa umuligerire nabakwenyorera mange ase page 25 na limo egerebwe somere aliari ase chi county na mange chi county ne chinyinge nabogwe somera kirobate chingaki biemono kigima oyo minto sara no mwanchwa umuligerire begata seni Ndizi television ase page ya 13 kwanire kale igoro yo muroberio bogo simeka emeto yunyana to ko chakwa benali turi goronere omoraiwense Dr. William Ruto nigo arenge chinsa muchiri chiangong ko ene kiebuna unyana ko baga guchaki omoroberi gora inyoro omoroberi yo chage turi tukuri gorone chi county ime chi county 47 imense ya Kenya njana to ko bachiko eri baga elio ko ene kinga nyana ko bachiko simeka emete elio ingati tuyemeroberi elia omoraiwense nyana to ko baga kobeka bene ako ene kinga ense ya Kenya nyana ko bago simeka emete e saina igo bono
ngati tu yaria anyare koba ko kwaneru na kwegwa oborito ase page eyo ya 13 ye gazeti ya The Standard ase amange sara twatika koba tokoteba nigo ne chisemi na yande amange akwanire ase gazeti eyo bia mano sana yo minto Josephat Amisi no mwanchu muligeria ekerotogenda to kumanyalia iro bolitasa magazeti eli tukolia lero kerondo che Isaac Zakayo tuned in from Bumachoge bwachache sengera lianchogu agoteba watching you live with my wife was with my beloved wife Judy and 2 sons Emmanuel and Samuel tuko pamoja hadi mwisho karongo iro mwanchu mulire wikase page 33 amangana yensengi mabono world news nelinga ense ya China tera ripoti gakorukende gyansi kya makweli kubwatikana nebinyinyi vya COVID-19 nonya a variant ya enya ya Omicron kegendrete kwabusa chinsemo chinyinge asense yo kolende monto ndeta yo siryo bugima kubwatikana nebinyinyi bya COVID-19 waigo ense ya Georgia nero nigegendete kwaligania asumo yego monene bwe Christmas no mwako moya chinga kibono ebintu mbirororo bantu bakora akachi byasokia nebirerie take ekero mwako moyo gwika gose Christmas abantu bagotongi baruta chiparut something like that baoge tiekegima se town ya capital city ya Belize asense ya Georgia ekero baoge timirire na ko welcome mumoyega we Christmas na boigo umwaka muya wechiri 2023 igoro chinga kirense abantu mbagente kwiyarigana bagochengera na hando kubatakana na kwiyarigania kurengana kero kirene chinsa mayete chinsa nchiroro konyora chinsa chiabo bale motwe abande bale magiga igona bera atukenga guchakara mambire mambiende ko urense gete yachakara ko bage gochengera omwaka omuyena nde twakumya rero ntare chitarike 2022 na kenyarikana obande gose chinsa chinde cyanyare ko bachigo chaka gochengera omwaka omuye muligerio nginyo irenga fireworks yes good yantu bagwaka kabisa iga asante sana Eric Baraza ase okonginyoria by the way no wata bachinse nchiro ko nyachitanga ine chinsa chinde chire magega ensebune ya New Zealand bone chikali chinsa 10 maite vale 10 hours ahead wana kerere nse moga ali bakale saa 10 yeah bagutangana korora na bagochokwa batangana korora Christmas narege koroga morning Ndizi TV Mose TV kurukioge Amisi bwaterabuo etai biere mambie ngiambie mona sana so jumbe eyo kegima narege gokotanga morning Saranda Amisi kudos to Mbiri Academy getting you loud and clear Koronyangongo Junction bie mono sana emambia yabono ase ujumbe iyo kwanyalikoba kogutumira bia mana soko banaintwe asa magazeti na mangana lero brito emambia yabono kolende karato kwenda asense mwende studio somo timokomoke karato chikuirana ntona koligereria na kiamate mwakole twe ntoligereria ngane yubuja na ndentorole alero brito ase chigazeti chonsi yakeigo tunyagukwanera chinga kitoganyete wakele oito achigwika ase studio ensa eyamone nusu yabono mambia tukwanira mange tinigo tebikito chukwanira ekera ikire abange mwamuganyereire asige gitambe rero nabwate chinga kinaintwe na chibanke igo wikachi goko umeto wakile watamangana mange sana binebi mange chinsa na jire chinga mambo ni mingi sana masandio machache kolende ngochale wika ase studio abanchi belichi ko Thursday tumobaisa gosuka ekiagera ngochitole ukwanira mange ntukwenda sinse mwende studio tugenda se omuti mukake kwalo kwananga umaite ekera apagende buna bakonyara kwa bawika se studio kerokende oise kwenda aschia bisichia bona ande gari town na ande iga nabakonyora igogwa kanera chi service buneji lakini gwetera asege egeta seni Ndizi television igotokwana no bosemia for free nege kwara to kwali bagana aria bene buri angoli buri ebina ne binge bigo chande tali isko bya maremo barorob na binto binde byo kwena na inheritance ya mali na binto binde pono chinga kina chibunechi na erika ujumbe yago igo chikoligi wakiri obisi yaye gwakana consultation irenga ono ga igeta seni Ndizi television ego tanga one on one to mari boliria gini nyara koba okweranirwa asinchira ya bene bia mono mancho murigerere
TV Ubwansu Gusii. Ndizi TV Ubwansu Gusii nigo bono ya nikirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor Gusii neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Nkoli yole nyumba kogora, obole mokogora, ugose, property management, tuwe chanda nonya, ikiagira Green Track Estate Agencies, na waba manyi, wamanganaya, asegi kegetambe, na obale ime yumuchu Kisii, asamagacho, Ahuru Plaza, lirongoli ya gatato, room number 307A, ugosoba kiresimi, ase namba, enoti sano na ibere marakabere, inye noti, isato isano nemo, Green Track Estate Agencies banyore bakwangwerie okonyoragirio tagete. Sunlight Academy Day and Boarding Neskuru Yuboroso Igotoka Nyamache county ya Kisii nigebwate ibirasi bya preschool gwike kirasi kya gatano na gatatu nigobale asagia abwatobo toereru bogosomera aborokia nigobaisaine ribagari yo kogosoreria nebintu byo kogosoreria nigobabwata mabaga asibirasi ao ayerera onyoleru mwana uribaga asiskuru iryo irianyora megerio nogosomigwa chisemi nigo chire chengencho mono naigo asumwano wo aguchinyora goikaba asare yengencho mbabwate gari skuru eje okonya soba sombi bwabwango batalire nsemu ya Nyamache chimita chimia isano na isato choka kurwa asibara ya Kisii Kilgoris gusoba kirisimi ase namba enoti isano na ibere enoti isano na isato isano nemo isano nemo marakabere Sunlight Academy Day and Boarding Primary School ya kili die bilenko bichisemi Tobaisa wechanda asora nyore chikeki chiogo chengera emeyega yao enyorero bokole liboro buya aseduka ya Villa Valentino boko koroseria chikeki chia kerengencho aseri gori ritari kogoita ngorosi atore chikeki chimeyega au bunna chikeki chimeyega yenyangi engagement cakes, anniversary cakes, birthday cakes, themed cakes, corporate cakes egatiye chikeki chinde chinyinge ningore nyorere keki ngi yeyo kugania kwao asogo tutarira samaga cha Uru complex yeyo toka imeyo mocho basongo asamange gose kobeke oda yao twakeresimi ase namba enoti isano na ibere enoti ibere isano nemo isano na ibere eyemo isano nemo isato gose 0702267163 boigo ngorotora megerio yokorosia chikeki no kwerikia nigo kogenderete tonyorwa Villa Valentino enyorere keki nyansu na boigo eyokuganya kwao omurigereria asamangana yugo saseria nakorolekana komesete kigima busi bwabande richi bunerimo Palamax Executive Spa and Baba ekeneke nyosi asuku gingirwa emetindo au yekerero nakorolekana komesete boigo mbabwato bukorelibwa massage magiga yuko gingirwa nagokorerwa steam bath bedikiwa na manikiwa usokoroisigwa chinchara chamagoko namaguru nakurusigwa sangwa liririo mire na ritari korolekana buya onye bwanchete gonchuri tuke yao chirangi na korolekana nomo ngusoke gima ika Palamax Executive Spa and Baba nigo bagotoka imeyumu chukisi asamagacho akwanza plaza rirongoria kabere asepara ya Kisii Migori highway gusoba kirisimi ase namba enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano na isato Palamax Executive Spa and Baba
ine aye n'umunye bw'ikianga cya mitumba kiri cy'abana n'abantu abanene na nigo otagitego kigora gikakyange bono mama tefi mitumba bells nigo agokereirie sabari entambe nago gochiretera goikagesieri na munwa iga toko ni mitumba bells whereby toko ni chianga cy'abana cy'abantu abanene chirongi t-shirt blouse mixed dress tuko na blankets tuko na children heavy mix tuko na t-shirts China na Canada. Mutarere imeyumu chukisi ase nyumba ya Imperial opposite St. Jude room nambeyemo na boigo nyumba ya Ouru Power first floor room number 350 ekeroko genda daraja 2 Jeningante tokore to mosigo koruga igase mama teji ase ngenje mesigo yaye eregile doan na andere miya emesigere mesafi kotomatole mesigo no yango chi Narok Kisumu, Eldoret, Migori, Awendo, tupate customers from all those sides. Anatuuzia mizigo vizuri, ni mama anaongea na sisi vizuri. Nere ngochari ale customer, t-shirt ngoto ale twabeke wiki ngima. Boni ganto bwate over ya December Christmas at a very cheap price, at a very nice discount. Akesi mibono, obeke oda yao. Ase namba, enotisano na ibere isano na ibere, enotisano na isato, eyemo isano nemo, enotisano. Gusii, enotisano na ibere isano na ibere, isano na ibere, inye isano na isato isano. Gusii, enotisano na ibere, isano nemo kianda, ibere isano nemo, kianda enoti. Tefi mitumba bells, enyorere chianga cha mitumba, asige kakiange. Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au byubwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikubrukane chirange nigwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitab mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gichigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eyemo kianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ine nomanyete eke wekia ora umwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friend School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakori emeremo baisaine chigali chobosombi egatie kia kyo kogosoralia CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae guchakira chinsainye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bagere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere baigo banyole wetra ase namba ya Amisi enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friend School ayerera asama bagamake atigarete
enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwaria gutumika mariogo yemete amarwiri buna asthma, arthritis gusukubimba kwa maboko n'amaguru, fibroids, diabetes gusuburwiri bw'isukari, cancer chonsi, libido obuboro burwiri bw'ikinguru cy'abasacha, high blood pressure gukeyo bulito bw'umubiri, amarwiri y'erisangwa, chi allergy, gastritis, fistula, bronchitis, epilepsy, ulcers, insomnia n'ayandi mange. Chimashini cheito gochi gukurigirira chioka nduto gokoereza buno rwarete watatebina yiga buna boti bikorara gabu ngoigunda bobe igabu gentu gete na gintu gete ngokorekana kiri ekaro twanyorre twakurira tokonyora umurwiri oyo atakire gokora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwata abanyagitari bakora massage. Naboku mwakiresimi omudirekta bw'indigitali yo Dr. Joel Umayo ase namba enoti sano ibere isano nemo kianda ibere inya isano gosomurikere email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Waigo naboku batalira ase nsemo ya Kisii yogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ubugweni uregene. Uniforms and Sports Center nigo bakorosia na kounye chianga gula chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni metambe ebitamba byukwarwa burere ne byogutubo moito chi track suit chi pajama chokorarira imipira y'inkoyo neria ya netball chi soksi chi jasi chi tai chi sukuru ao naboigo ngokora bali embroidery korosya bali chisweta naboigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagutoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gosumwa kiresi mirut ase namba enoti sano ibere noti isato kianda isano isato isano nemo enoti. Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asokonyora chi uniforms chozi nebintu byo gukorera kigosori. Ndizi TV ubwansu bw'umugusii. Ndizi TV obwansu bw'umugusii. Karibu sana na ndase ntundainde. Nimotara genda somo timoko sara igotware konya kuba to kurigiriria anene amachibu y'amatemwaya isoko yarigiriria so bwange mono kubatakana na engwana yabwata gutunero mwaziri wechisemi nigatebetenga omwana enyaruka niganya takawa kora buya sana as languages as Kiswahili negesongo abo igo omwana mumura kanya kwa korokana okorire buya as mathematics as hesabu na igo sciences na social studies area timanyeti ikinegento sara kya bera rese talia sentunde ntangani bagotebanga omwana enyaruka languages mwereri timanyeti aye gose engaki yago amangana na arengoro gose njuzi ya chagete amangana aya na arengo kurukale akanyoranga into ladies mono majority lakini abande mbaro bagwaka sciences una bana bamora but majority majority of us usabana banyaruka niko tokora bija as languages mono Kiswahili na English. No inje sara nyarangi ntita mwanje muligeria no yo minto Josephat Amisi urankaranse ta egento kia ngirete motu languages ingota kina bwata English na Kiswahili tabali patrinde karoma edenga na kikia gerete inga kora nkabe kinderero it was through languages na korta via Kiswahili and English. Igotenda ate abisiki bande mbaro nani mbaro ba kora bube as languages ba kora bija as sciences na mathematics na bamurambaro ba kora bube sciences na mathematics una ni manye dengo akora te bube lagi gerete ende kora tata no na
languages asomore nanga ine alega producer ito Joshua uta gotebanga ere history na siari ale waka mono na chichimo begeta sare timaite mana production na siari na history anyway siari ninganchira ne omorobeli noro lia on Ndizi kids abwato mugano sana obwato bosemia bogenda sebu kunini igokora anyway by the way ekinare oteba neki korengana ne robot roboto to yesterday it is true wanyoro kamba kolete bujamona as languages eyuerebo na bamuraba gakora bya as sciences but it may think the other years nato ikatokombe to manyenga the other years na kiarenge lakini okoranga korengana report yo waziri this year bono okorra yabete igoro mono ase abasubati okora bya asamangana languages in short abasubati ntolebya as languages kolende asa yo kiande ri komineri ringa buna intwe abaiboli nabo togosegeta abana baitwanya ko bago balance emirimo yonsi keko especially ase chisemi chirichia chiskuru chioboroso kuikaraga igoma ito tokonyaranga mwana specialized ensemo gete igobona bara balance chinsemo chonsi gakonya kubaga gosuka gochia se school ya secondary yabona akonya kumanya strength ya enga yere maybe na se sabu na se languages na binto binde keko se primary go bakobekera average nga ngiri kikwanywa leteneke neke gocha iga yanyara kwabage okwa libaga liogotamba ko chimoto tukwana ri ngwana ya selection gochia ase chi high school chi school chi secondary ningana nero kero kende gochia leta maberera sala umwana okorire buya twaroje nanyo mwaka oria tukanyora marieta ya mwana omomora onyorere lirube yokwenda school ya banyaroka bono engwane kero kende ndubwa togosemeria yekoera abange babana bali banyatuko bagwesokia katebire nga inche okosemeria kwano kulinga ngende school ya Alliance umwana yokoranga na babwato bwate egeko gara koleto mukie kama itenga Alliance lazima nyora max 450 ose 400 gochigoro manyako genda umwana oyo o amaNP o ateni ya max 400 ingigeko garende amangana selection yokonyoranga taraye buli bagali Alliance ochire goseri school enga kubwatekana usingira na megake mangana ya selection na maene asa matuka magiga na tuara okumina ninjira gete na mabirira no botutuka no boke nto manya selection ya this year eyo ko era 16th of January igo chakire bwango iga nto manya erongana kiekoba kulinde batebirenga nebe bya kulinda se serikali ya erate nkoro usomo waziri umukoro Professor George Magoha erena atebetenga selection ya bete very unique if you remember agatebanga omwana utangaine kuru Nairobi na max 400 usomo mwana utangaine kuru Kakamega na max 431 alitwanyora na no mwana na haro utangaine kuru Wajia Garissa Baringe litwateba utangaine na max 250 agate mwana oyo wikaende national school kuru Baringo kubwatekana na logistics chiraro standard area masomo igo mwana ubwata max 350 kuru Kakamega na bata agende national school no mwana Baringara agende igatwara some obututukano arafu naende timanyangi yekogera onyore lietali ya Amisi Josephat Amisi karangire Sironga Girls timayanga omaete obututukano mbanya tuko korekana na inde ensemende boigo yarete obututukano wake tubwate chi school chi county na extra county gosoko kujoka extra county kwanyoranga omwana orangiri ukurwa se gochia se school ya a county ose a county school orule Gusii orangiri gochia asensemo gose ase county ria Machakos as a school at the same level buna area wenda ko bagosomera asensema ya Gusii kwanyaranga ya biru mochando utia somo ibori amangana logistical twatika ko bato kwanire transport kuruga gigago chimachako sirugoro kwanyoranga nande yanyale ko bage ko ba egarama enene mono kurende amaiso
Yeketaseni kia Ndizi TV inkenyara ko bekomurika nene igoro ya selection iyo ikirenyara nyara ko bigwikira nakero kinda machibu na maburi aya na nyara ko bagakwiranirwa ase enchira ya bene amangana a balancing ase chi private schools na bigo public schools anene konyora amabaga bange mbaro bagotebanga private schools njiri ko ena no amabaga achietoro ase national schools na chi school chinene wono kwanyora ngamange anyale ko baga so ase public schools tema itengane iyo nero kosena kyora ye kwanere amangana selection kuro ase primary kose private na public schools na public schools bado nebwa tubulito naki asinjendo chenga tigatororenga naki selection ya this year and obotenedwa Ezekiel Machogu tororenga naki guchikoba kurinde inche buna sara no kuganikwa nenga omwane skuru eli achorete na ndonyonyorira max yali burunge onyo mwana ochorete gose Bahati girls nyorira max yali mbu yarangeri meto mwana akorangirwe skuru getata achorete baka 10 meto mwana ngochorali skuru mpaka isato ochore national ochora gose chiskuru cyaba isato kwanyorange ase chisato tarangiri even one na andi na bwate qualification timanya tin criteria kibago chibatumeka karwa kora selection ayitime tinga ngwa cholete yuwa cholete kara ina cholete na rangire tuwe ngao tabaguti sana korende sara bone yengo tohere challenge maybe next week rituko kwanira chisemi na bere toleta batalam bali anene bamanyete babwato bumanyi ya selection ye banyare ko bago toherera ase obuikira ntumanyanga consideration inchire chindoteka ko batogoteba asokorwa ntu ateba nga baringo barako koramate muchise inchiro romano nyora max 300 to compare no mwana onyorire 300 kurwa se county ya Kisii ya bate omorembe pero kende those are some of the factors bakurigereria ande bateba mwana baringo bate 250 na bagosoa extra county school yere maybe ime county ya Kisii bia mono manchumule no kwegena gwaito na aibu no moiboli buna omorigerere bogetaseni kia Ndizi TV no kwegena nga selection yeba chakire bago yakora very fast eko era 16th of January 2023 ne chikoleta obo balancing no mtamisi ateba na indere to ko iwanana ntorora kumusana nanga mwana murorangirwe yabanyarako mwana munyarako rangirwe skuru yabamura bakore very keenly na inde ba balance kiregento ndochenga Eliza John maragatato agateba pamoja from Saudia Judy Monyangi tuned in from Bomachoge Bwachache Sengera Lianchogu watching you live with my beloved husband Isaac and 2 sons Emmanuel and Samuel without forgetting mother-in-law Stella Zakayo. Tuko pamoja hadi mwisho baba Judy kwani abantu bonsi bali anchogu batabinga Ndizi TV nero umurubulio Ensakia ekerotolega iga ase studio. Pia bono kegimana rega yokorunga Paul Muragwa kurwa eskuru ya Nyakorere COG yere South Mugirango ngati ya bali banyate ko bakonyora umubasukano gwipara riri bari gukoria amatemu kurendenga machibu gasoga tari tukori gora gotebanga nare no mugokononye kagendete ko ba na mumivu abana gwetania abana batano na batatu banyoleta max 300 and above kubatakana rende ne school ni ale ko perform previously na bona iga agotange standard eyo yanyale ko bage gusuka igoro na go semeria ngabana abumbanyara ko bakonyora selection ya big disappointment Sara uchi asaba na ba grade 6 anxiety yale ngoro omoko no muchengo naki junior high school wego chikoba kero kenonye no mwana uriko beke ganjwa bona imeyaega igure nga junior secondary eta secondary yoka neskate blouse uchikobeka na bintu binde onye no mumurane rongi koroto kabisa ne shati ne tie kurende kubata na roboti na alitu ya naleko bakubwata kokora se ministry ya Chisemi iko baguchikori bari tende ya sikuru chiri chapo ya Chioboroso abali munabali balia maybe curriculum yabona yarera anyara ko bage kogenderera bado go baguchikoba under that primary school batirende
na ikoro muibori isaransa mwana ogo tokende ibirengere bwate igoro ya ibirengere mata gwake picture sara zimaiteka wajo identity form 1 yani woko na shopping ene skati yani viatu ene bikoro tubia na socks chin tabu you know sweta mpya shati bona kagitera ibirengere bine na bia kunya koringi asa bana ba grade 6 lakini bona igatoire chinga chito to basemi to batenga bado amasomo na genderete byake meskuru nera bwate ba nyakore ekorokunya nyakorere yes skuru yo karande nkasito ere the other side etubage kaine bo machoge na south mugrango wani kuruko nyakorere ni nyero cha sere no mate babu mkongwe ni moro kigogo warumba abuno okay kujichisemecho atoko baganeria bali bakorete bya bonse ni metenga bono iga netengo nebiririato no mbono iga ngo na tugukura ngo kitore go sanga guseta soke kabisa toso ase jiskuru chiria torora matokeo buya na kiabete umeta matamna sogete ntora akora ntora ikera abange mbono iga no nyiro mwana urenge Nairobi mbona go chago sherekia kabisa igonto so ase jiskuru au tokoletera so buimeno boikirano anakia bana bakorete ase skuru irange naye naye na boto gotenga na bogo totebia ngan skuru kelia ogo kerete ya korete bya no mwana onyo korete bya ne bambali batakorete buya abarabo anki kande matana ba mwana yo kwenda high school uchikoba the top form 4 kwa na beko nya twarorire abago chaka bagotanga teri kubwati buno chaka kubwati buno gukora anyway congratulations asara ga kimbe tinduga iga na njentara teva school ya neyo boroso ya Ramasha primary school congratulations ne school na jangete oboroso igo ya kwa yokora is a public school lakini yanere kwa yokora bya mono sana oboteneri bwe school eri ya Ramasha primary ase okora bya oende sema ya Masimba school nero yakorete bya kabise ko kuribate nero is one of the schools yanyalete kwa ge koleta amachibu ayare amaya mono na rege korunga Apostle Charles Isabuke niko Chonjo na Ndizi TV nipatie matokeo Maxwell Campus Summit akitokoruga iga ngoso atole ase binyoro ne school echo koeneke ngatonyale ko bato kubwatokera amachibu ayo kerogende na ago chengera kabagenda ko baguchengera school awo yes na injeti ngwebe school ya Riab Simba Junior Academy ine private ona akorete koru abana ambia bagendrete ambia bakorete usimbia bagendete gukora school ya Mangere DAP na roti nkonyeba na baigo tendere Elsa Preparatory Academy Loyola chiskuru chonsi chia county ya Kisii anene sub county ose sub county ya Gucha chonsi pi ina chinyira sema mbea bono na inde ntogendera kubwatia na ki chia koleta matema kurende averagely torochenga chiskuru mbia chia kolete na ande boigo ikero mwazire kubatoka ama chibu ayona kwanete enkwana ntwanyorete gwetania abana chimi isana ibere 721 aba amatokyo abo kerokende batogete ne chinchera chiria chubo ngainereria samate mwabo kurendo mwazire ni gatebenga nonye nabo mbali gochikoba bakolino libaga lyoboswa chi secondary ase umurimo uri anyaleta ko bakwibera onya mathematics nabo kuli ku 0 lakini amagi science amendamentu na korete buya ase geswahili gesongo so total max igere 250 so mwana wanyole libaga lyokoswa ase secondary school kagetenga tiyumuro serikali kweneke ngandu wata 100% transition yechisemi kero mwana anyala ko bakwenyora libaga lya bene goswa ase high school timayitegera ngere bine kisara na gyora kwanere it is true na bankungana naye ngungane na mangana ya serikali inga niko batete kwenekia 100% transition mwana ndo start gara magega na ende nonyene oboteneri bwa Professor George Magoha mwaziri mukoro nere ikina kikirenga kya alengenga emia asemia ya baroki baikaransira matemu andu moroki wanyorira matemu aye agenderere uchibosio tabaisa gutiga skuru stabaisa ko kuirani gumagega igobona inchi no kwegana kwa nenga murubili yorogendere serikali kiranie kirengo kyae kirieganetie na inde twaro chinonye ngo chibale kubwatira no mwaziri natebatenga we will work together with all the stakeholders nababwatani bonsi ase sector ichisemi ntotegerere amaoni ntotegerere ibirengererio bya kiro muntu
ora se sector y'ichisemi barorengana kibago sukia abirengo by'ichisemi bisuke bosio nyoro mwaziri niga ewe docket y'echinga ki amangana CBC areteteliberera kigima no embona nturamanya murubiri oyo asengenche task force yeri teraina na robot ruwa moyo roikirano kigima tumanyenga what is the future y'umurubiri CBC kulenda wikabono embaso wakati robot yorotangani okoranga ilipokelewa vizuri abandi bakorwa maoni bagatebanga mbuya abandi bagateba still ne expensive nturamanya moyo ose future ya CBC kulenda okoranga neirubulito nande munandoche nabe baisoche kogenderera monjore to makeigo kubatikana public participation o inyore boigekera serikali ya Kenya kwanza nyalito kwa bagosoa kwetera isio buraibu ayo muraibu ense Dr. William Ruto iganya to kwa bagochakia committee ya bene iye kunyara kwa bego kurigereria umurubiri yo gakora public participation timayite gosaye ngwanyore telibaga kurwa asoro kongorwa Gusii kwena nebirengereri byago gucheso umurubiri yo kurende enkati yali tu amonjoro make makagena tukobaga gokorwa nandi gento giangogetie asara mpuya kubato kama chibo ya mapema bantu bagotaki bagose Christmas umanye to kumanyama ndasi naro na bintu binde iga bona machibo ga chire na ino manye tengo mwana okanyora 400 expect umwana yarangiri wose national school gono manye te value yechibe sacho ko mwana national school panye extra county na county schools bona yana bokunya kwebe kama iga ko begete teni bobu cheli ndasi kando kwa beka teni bobu chege tabu okewe ka January kwanyoranga amaeneno nyalito ko bagokwebanga sinjira bene erebija na endere bya mono ende criteria kikyo gosokya mate mapema erebija nalio monta kubeke budget maite kero mondra wate budget ye Christmas na nyumba gimaboko ngete kero mondra wate budget ya begete ensema bona bakoranga kwenda butolenke mandasi aro siguma keigo mojero yo to kemokeigo egere echikorwa eliwe abana bakoreke producer ane jesho to koranze kieringe budget monta utole budget yesu kulende kiwo chayaba weke butoru wake egere abana banyore nga January is just amatukuma ke sana atigere tuike January tuikumwa kumuya bono mbia basokigo abantu bamanyana kibakwerobeli kwanende no musimu bwa esuguku twakwanere kurumuiso neritukuri goronga obosombi bwa para kumoranje abagendi baito gaki mumanye nga nabantu mumyugetie ase chigari echo kimokogendia kaba maiso tali rasmas tayi bantu bakumya guchia ibwatia amachiko epara biega kigima erinde nanye onyale ko bago kwenekia buna abumugeti banyale ko bago ikachinsemo n'ichinga chiabo buya chipale chinchibwate amangana mange tingmaido sabantu bago chibaiba bono kwanyora ngimi basukane menge yanyale ko bage ko bakubatikana bayigo no robot litwaro chigari mbate betenga kubatekana no mwaziri wechipara no basombi kipchumba murukomeni gate betenga abange babagendia bono bayibira machiko igo bakumnyukano echinsembe na batokorra chigari chikomye ku para ga Gusii ka Nairobi bona bantu nechibesa bakuri babata ona bengere batakantu arora tikatora na kibesa nchia tobora tikatoligi umusimu oyo odisem bakwanyoranga no emo driver tali kotemuka chitoro chioka para fatigued lakini yamnyoga tepara na rase umurubelio wo musubati minto makoleta ko Frida Kirubo atebanga bona se sector y'abasombe this is the harvesting time eyero bya asengencho bono iganali emubaro bwa bantu abange bagusafiri ne batali Kisii antoli bakwenda Meru inelisabu chinsemo ao eyero bya nturakana naende goika abantu basafiri bono gikwanyora abantu baichoire gari Amisi kwasangero sene chiri kwibere erute mukwa waikiri sene 12,000 ose 20,000 toko rundi abantu ngoro baikie naende gokuira na stiringo nyorora abande bono yani ni tamaa torate bintu gikuirira mu basukana yamente kana ni tamaa oigutenga kanga kwa minyokire nanduirane ani utagitaye bwieka
tiga kero montanyore ekoro matatu Tiamona sana congratulations anseba kendi bali baraba kwene kinga babwatiria machiko maite na regali arekie ichoire ya ichoire omogende na tali kunya gutena njera tenga asuka uchiga asukera na garo na kie egari ekobekero sambasa egari ya masafa ekorukuru Gusii yenda mpaka Nairobi gwe kali bometi gwate ngasuka nganga kabao kali kale gari moto ndabeka gatiga iga Amisi pachapo tigarabo ayo na yebiro na ende nare nko yarwa tole ase togweta kolende producer ne wantenga wika tokolirabo asengenjo our very own guest oikirase studio wakili George Morarabo Akuma is around ande karibu sana wakili kwara tobolire getambe ona igata batabungu ikirase semende studio ntutaitiaganya segeka no chenga bono na botogokolirabo biyabona sana ase okwera chinga kichiago gotobwatia imeyensa kena bwo gotoma ujumbe yago gwetera ase namba yesimi na bwo gwetera ase mitandao ya social media gendra ko bukubwatia emeroberi yitu inyora ya sara egetasenie kera gegosemia yako manyibo igo kenyara koba gego kogo kegenda koba gosemika ime yegetaseni Ndizi television mbiamana asenje to bwatranire kuri 12 mbaka bona igachirigirete chideke 43 igoro yensema yabono mambia twarire chinsa chinkwana tigatwenda asenso mende studio tu yareganie egere tumwareganie omwakilo ito ase studio Ndizi TV Obwansu Gusii Gusii Urban Blaze Omugaso obona turigochie koba buna butambe Gochakire chinsa isano na isato chiamogaso iguika ikomei chiamaragoba kiraritu kurie wiki Baby okongita kwangita wangora Baby okongita kwangita wangora Minchungo monyerere Nigukomerana na Petra Mukira ase chingero chiabasai Anikumbe toke maine Anikumbe topima Akiese Wanchani mwa maiso Mioye tamanyaini Kerenkoboka mami Naeweka nkorota mami Tobute mpaka boire Ngwanche nainde baka mami Aliagendreta simetandao chingero chia aliakorekanire elio kumanyumu sao bono na kumukinya kebirengererio ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubrio gugwikia ebirenko binde #ekebemberi Sikiza Ndizi flow vile imeshika kila kona Flow tamu kama Ndizi Gusii Urban Blaze Gusii Urban Blaze Chuo cha Anuai